An haut maache mer eng gutt Schoklasmousse. Ei! Hei ass e Rezept fir 6 Leit. Wat brauche mir? Ma 100 Gramm Botter, 250 Gramm schwaarze Schokla, zwee Iessläffele Pudderzocker, 4 Eeër, e bësse Rum an e bësse Salz an 500 Milliliter frësch Ram. A lass geet et! Fir d'éischt schmëlze mer de Schokla am Bain-Marie. Dofir ginn et speziell Dëppen oder wann net, dann huele mer eng Casserole, da maache mer do waarmt Waasser dran an déi Schossel wou de Schokla dran ass, déi setze mer uewen drop an da réiere mer de Schokla. Mir kënnen e bësse Waasser derbäi schëdden. Elo huele mer 4 Eegiel, maachen de Pudderzocker derbäi an da gëtt alles schaumeg geréiert. Déi dote Mass gëtt elo mam Schockela vermëscht. Wie wëll, dee kann och elo Rum derbäi maachen, muss awer net sinn. Also hei huet däitlech een ze vill gedronk. De Papagei Oscar fält vum Schlitt. Déi 4 Eewäiss ginn zu ganz steiwem Eewäisschnéi geschloen. Et kann ee bësse Salz derbäi maachen. An elo gëtt nach gutt Schlagsahn gemaach. D'Botter gëtt mam Mixer och schaumeg geschloen. Déi Mass vum Botter gëtt da mat der anerer Mass vum Schockela vermëscht. An elo gëtt d'Schlagsahn nach ënnergehuewen. An zu gudder Lescht den Eewäisschnéi, awer gutt oppassen, schéi lues maachen. Voilà, d'Mousse ass fäerdeg an si kann elo e puer Stonnen am Frigo rouen. Gudden Appetit! A wie wëll, dee kann och nach eng gutt Wäffelchen derbäi zerwéieren. Mmh, lo freen ech mech awer! Mmh, jam jam, exzellent! Vill Spaass beim Nomaachen!